Ichang, what's that? Sige po. Open mo pa. Wow! What's that? Wow! Open mo. Oh! Open mo, open mo. Open mo, ate. Dito ka. Wow! Clothes! Kay Ichang! Next one. Ay, sinira na. No. Yan. Ay. Next one, ate. Nasa red. Ay. Agad na. Ito na sa. Isha, look oh. Te, dito ka. Malapit kay Ajay. Gustong-gusto yung hindi pa. Sige. Sige, ate, sira mo na. Wow, open na. Sira mo na. Hindi. Ano yan? Dress. Okay. Next. Ganda. Isha! Big box ang ganda. Huwag matanggal yan, ha? Hindi pa sana. Wow, dami. Ano? Dami puzzle. Tingin? Sobra. Wow! Dami puzzle, sobra. Gusto yun ni Ajay. Wow! Diyan nga. Give mo sa kanya, ate. Mag-plastic na. Okay lang. Next one. The big box. Akin na yung ano, envelope. Ayan o, sa taas. Yung white. Tapos ng big box. Give it to me. Thank you. Sira man na, sira. Sira. Parang you need scissors for that, ate. You need scissors for that. What's that, Isha? Okay na yan. You need scissors, te. To open the box. Tira, okay na ganda ni Ajay. Niyan. What's that? Ayun, box na yung buksan mo. Tagal may plastic. Sige na, dali. Side, side, side. Ayan o, step 2.
Side. Ikaw ang nagustuhan ni ate, no? Ako ganyan, diba? Ano ba? Open mo. Yung other side. Hindi, itong tinanggalan mo ata isa. Dito, yung sa kabilang side, oh. Ito. Yan, open mo yan. Open mo. O, taas may isa. O, yan. Wow! Ano ba? O, labas mo. Wow! Meron din si Ate Ellie. Yun na lang. Migang. Yay! Sino ta? Sila Tita R.A. Tsaka si Miss Steph. Thank you. Kimi ng Wow! So many! Kimi ng milk po. Dito baba. Oh, what else? Bumper. Ang bigat ng bumper. Open mo muna, open mo. Wow, pa-jing-jing, milk. Milk. Di na ako previous milk. Open mo yung other side. Yung may red, anak. Ayun o, other side. Yan. O, tsaka mo kunin yung ano. Yay! Oo nga. Kay Tito Pan ata galing yan, ninang din siya. Yay! Last hindi. Last. 3 na yan. 3 plus. 3 plus. Say thank you, everybody. Thank you, everybody. We love you. I love you. Siya. Mama. Easy much.